وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fator Mac sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 221 hijirir Hormiyar fata. Abbasi hólifa Mamunor hókumotor dourot mazé e batini firka uwá foida óiye, zibár lidar accíl de Babok namor uggúa manúic, zibár nam loiyóre niki hé zagagánoré hétab gorá za. Híyar baade tañí Babok Al-Khurrami nam loiyóre mochúr óiye. Hólifa Mutasim Billar hókumotor dour foijjonto e firka uwá mozbut accíl. Híyar baade hólifa Mutasime 221 hijirir Romzanot mazé tará cóo ar tarár ujutoré hótom gorí diyé. Yáni oin fuzar muluk kayem gorónor bogawot adde tahárik cúru gorónor tokoriban 20 bosór baade. Híyar baade yó híba accíl de takotwala, bahádur ar bekaida manúic. Fitna cúru gorónor baade lóti hólifa Mamune tarálloi mukabela goríbolla buliyaré lockor ókkol foóñsat accíl. Lekin tañír fouc ókkolgín fottí bar nakam óiye. Zetobar fouc ókkoloré di feçáiye, hétobar tará cékosto háiye, noóile koit óiye, ar noóile cóhid óiye. Kiyólla buli hoilé Babok ekkán mahfúz zaga ar takotwala becá-becí fóujor malik accíl. Híyar baade yó manúic ókkolor dilot mazé te mozbut de hé asórgánor foida óiye, ziyánor zoriya Asbahan adde Hamadanor dhoóñr-dhoóñr becá-becí fahári guruf ókkoló tarár dórmot mazé dahél óiye. Takotor zoriya Babokor fosad boóut bicí bari giyói de híyan ek moukat zaiyóre waze óiye. Lekin hé halotor mazé hólifa Mamunó entekal óiye. Ar tañí entekal ónor oktot mazé nizor bái Mutasimoré wosiyot gorá giíl de, híba hólifa ónor baade tarár hélaf zenó hañiloré bañdí larái goré. Hólifa Mamunor baade Mutasim Billaye hélafotor zimmadariré kobul goijjé. Hólifa Mutasime nizor fouc ólor dhoóñr-dhoóñr komandar ókkolor bútottún ekzon Turki komandaroré basi loiyóre Hormiyar híkka rowana goijjé. Hormiyat mazé fitna ókkol ala dorojat foóñiccíl goi. Ar Asbinor kiyadotor mazé hélafotor fouc ókkolgíne ekkánor baade ekkán elaka ókkol fota gorí-gorí muúmikká zaat accíl. Híyar baade 221 hijirir Romzanot mazé Absine Babokor killagónoré fota goríbar erada gorí tañír fouc ókkoloré jomat-jomat toksim gorónor baade laráilla buli toiyar goijjé. Baade tará dunú dhái ottor óiye ar Allah taalaye musolman ókkoloré kamiyab goijjé. Musolman lockor ókkol Babokor razdánit golor bar Babok dái zaibolla kucíc goijjíl. Lekin Absine agottí lóti te dái zaibar tamam rasta ókkolgínoré bondo gorí raikké. Baade Babokoré tar górwala cóo gereftar goijjé. Musolman ókkole Babokoré loiyóre Sammirat wafes fíri aigiyói. Ar hé dingán musolman ókkololla buli ekkán kúcir din accíl. Babokoré koit goijjé de hóborgán fúniyóre am manúic ókkoló becá-becí kúci óiye. Ar Sammirat foóñsonor baade taré sulib coçáiyóre kotol goijjé, zaáñte manúic ókkolé híyan dekíyóre Romzan Córifor fotar kúciré hásil gorít fare. Musolman ókkol e fotowat mazé becá-becí kúci óiye. Kiyólla buli hoilé yían eén ekkán fitina accíl de, ziyáne niki Islam adde musolman ókkoloré duniyattún ekkubare hótom gorí dibar kinarat mazé foóñiccíl goi. Eddúrot mazé hótom gorá zar añárar izzotwala azim ummotor candar tarikóre. Allah taalaye añárar adde onorár tamam nek amol ókkolgínoré kobul gorók, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.